Grande Feto Timor-Leste iha esperansa ba Sekretáriu Estadu ba Igualdade atu hato'o rekomendasaun husi feto sira iha Kongresu ba dala neen, foin lalais ne'e, ba governu hodi sai nu'udar dokumentus polítiku nonu governu nian. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Ezekutivu Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes, ba jornalista iha Balide, segunda ne'e. Nia dehan iha temátiku ualu ne'ebé diskute ho rekomendasaun espesífiku sira. Por ezemplu, iha temátika feto iha justisa. No saida mak sai ezijénsia prinsipál feto iha justisa, liuliu husi direitu na'in ba rai, feto mós iha sertifikadu na'in ba rai. Ita fiar metin katak Sekretáriu Estadu Igualdade asegura ona rekomendasaun sira ne'ebé ita-nia inan-feton sira hato'o iha Kongresu dala neen foin lalais. Tanba ne'e ita aborda iha plataforma asaun feto Timor-Leste nian ne'ebé sai nu'udar dokumentu polítiku ka dokumentu advokasia feto sira-nian. Entaun ita fiar metin katak nia sei hato'o iha ne'ebá. Ita iha área temátiku ualu ne'ebé ita diskute ho rekomendasaun espesífiku sira. Por ezemplu, área temátiku feto iha justisa. Saida mak sai ita-nia ezijénsia prinsipál iha feto iha justisa? Liuliu ita husu kona-ba direitu na'in ba rai. Oinsá mak bele haree feto sira mós iha direitu ba atribuisaun sertifikadu na'in ba rai ne'e, feto sira mós bele iha títulu ba na'in ba rai. No mós fasilita asesibilidade feto ou sobrevivente sira violénsia bazeia ba jéneru ne'e atu asesu ba justisa. Maibé ita haree katak kazu barak pendente tanba kestaun distánsia, kestaun asisténsia sosiál ne'ebé dala ruma ladún sufisiente, entaun difikulta sira atu to'o iha ida-ne'e. No mós fasilita asesibilidade feto ou sobrevivente sira violénsia bazeia ba jéneru atu asesu justisa, tanba kazu barak pendente, kestaun distánsia asisténsia sosiál. Emerenciana Pinto, STL News.